Dan didukung oleh Bang Pudin yang punya Semana. Wah. Ledong sahabat Kang Dadang, malam ini dengan bangga akan membawakan cerita Cermin Beracun atau Kaca Membawa Malapetaka. Selamat menyaksikan. Ribet amat nih. Leo kemana nih? Sono. Pelor yang terseru, hutan rimba tempat tinggal. Yang mengingat pelor belasan menjadi seorang penyak. Raja kejam, raja tiga, raja bermanusia. Ya baik ini hari sebelum samper pendekawan gerakan badan sejadinya. Cukup tidak kurang suatu baik nih sama punya kau. Si Bundar anak Cengkareng pakai baju hitam kain nyelereng, dipukul di bawah lari ke atas reng-reng. Bentar lagi Bang Akbar masak nasi goreng. Bundar jago kedot, nggak dua nggak tiga, nih si Bundar tandingannya. Tidur di kampak. Kampaknya gepeng. Tidur di laut. Agak sanggup. Buset, siapa yang mau kedinginan? Ya ada. Baik, ini hari sebelum kawannya sampai kir pendapat selagu lagu jam. Siapa yang sampai? Woi. Gua lagi tidur dikitik-kitik. Bang. Ambil ya. 2 juta tuh. 2 juta tuh. Woi. Bang. Ros. Masih yang adik. Mantap bang. Yang ini bang. Siapa lo? Pelor. Si Pelor. Ya. Anak buah gua. Ya. Kan dia ada. Bang Jago. Apa? Numpang lewat. Ayo. Buat para tamu yang mempunyai mobil Avanza. Kenapa itu? Nomor serinya B9432 KUAP. Nah, pasangin tuh. Emang apa? Minta ditolong mobilnya digeser. Lah, ada yang mau lewat kali. Karena ada banci gencet. Buset. Banci kegencet dibilangin Tuan Hajar. Gak ada. Takutnya ada yang ketinggalan. Elor, ya bang. Sampainya lu ke rumah tangga gua. Ya. Bukan lagi yang namanya segelas kopi atau segenggam rokok lu berikan kepada gua. Melainkan pukulan, ada apa? Jauh-jauh saya ke rumah tangga abang. Bukan lagi duit tapi kepala yang saya kasih. Karena kan kita tahu sendiri bang, orang turun jalan. Wah, kita seorang buas, ya, lu tahu sendiri. Ini hari lu jangan lama di rumah tangga gua. Oh, bisa berumah tangga. Berhubung kita masih punya pimpinan yang bernama Bang Bongkar. Oh, kita harus ke rumah Bang Bongkar. Ayo, ini hari kita berangkat ke si Bongkar. Kapan waktu? Ini hari kita berangkat jangan lama. Ayo. Bye. tuh Bang Akbar. Orang jahana buat wanti-wanti melulu. Iya. Si bongkar bebangusannya kekombolan tempat tinggalnya. Jagoan. Malah jagoan tidur di kota, keburu ditangkap. Ya dah. Mengingat si bongkar belasan tahun menjadi seorang penyamun, begal perampok di bebangusannya. Bingung menjadi seorang jagoan gak punya duit, gua malu Bang Akbar, malu belum kondangan, rencana. Kondangan ngarepin sawera. Lu jangan ngomong gua bacok lu sama Prabowo nih. Gua jagoan. Wah ini hai. Sebelum anak gua sampai kir pendapat bagaimana jadinya. Rojada. Tuh. Terima kasih banyak Bang. Gendang belum dia gendang. Jangan ngomong aja loh, kira gua bajing jadi Rojada. Tadi anak gua kadang bacaplok. Kiraan gua keceplek. Rojada. Cukup bongkar, nggak ada yang kurang baik di hari itu anak gua bagaimana pengabarannya? Babi Kosambi lewat. Sampai di rumah si bongkar. Ini ada jangan lama. Tonton orangnya jepret, pukul harus ada. Kuda tuh kuda. Tenar, ayo, gua liatin dari sini sebelum pal dari anak gua. Bang, Bang, Lor. Menang. Makan gua dulu. Aja gua. Ayo gua lihat kemampuan lu. As lu jadi situ. Ar. Keluar lu. As. What boy? Boy. Bye. Menang lu, kentut. Tadi, boleh. Baru mau angkat dari sembilan. Wajar dia mau menang karena pimpinan kita. Hei, siapa tuh? Ayo hadap. Bang. Saya. Belar. Ramjada. Sama siapa lu? Oh, Bang Bunder. Bunder. Bang. Masuk Bunder. Saya sampai. Sampai. Bawa bini lu Bunder. Ono yang belakang. Biduan kok di banjir mau berangkat sial. Biduan mati dibakar. Emang apa? Habis aki-aki ditarik terus. Ada tuh biduan. Tawa aja. Pulang gua kagak gonceng lo. Telepon mana ada bini gua tolol. Gara-gara lain Bang Akbar saya bisa berantem di rumah. Sial. Bunder rata bel. Jauh-jauh sampai ke tempatnya gua. Bukannya bawa kopi, bawa rokok, tapi kebetulan terhadap gua. Coba lu bentangin ada apa? Ini begini. Iya. Laksana perahu saya lagi kedampar di Bulak Pantagalan. Nah, iya. Rawung abang pimpinan saya. Saya mau sebab pendapat abang bagaimana? Oh, jadi lu minta pendapat sama gua. Ibarat anak ayam kehilangan induknya. Yang bunyinya kiek, kiek, kiek. Jagoan bunyi ayam. Nah, sekarang begini Bunda. Gimana? Kita serba hitam soran golong. Iya. Simpang perapatan kita punya perbuatan. Di mana serempet lewat kita duitnya kita ambil, orang yang bergerak kita bunuh mati. Malam-malam minggu. Mana kondangan banyak. Sial. Aduh, sampai puyeng kepala. Ondel-ondel berhubung panjang. Main di kampung rambutan. Masih minus saya kondangan. Sial. Lampu sana amat gua. Kebanyakan. Lagi kemarin pesta. Gara-gara si Covid. Covid pesta. Ya, jagoan. Oh. Yang mana seprepet ukuran gua bacok. Ngambil DP. Buset, gua bangusan locol. Ngambil DP. Udah sekarang begini. Gimana? Kita berangkat sekarang juga. Simpang perapatan kita berdua. Ayo sekarang. Gua ini ya. Saya kawal anak gua bagaimana pendapatnya. Rame. Ngapa ngeliatin gua lu? Botolan dari kaki lu. Ya ada. Gua orang jagoan gua. Emang main dong diajak lu. Iya, Mas Rondeng asli anak Jurumudi. 2 minggu nggak pernah mandi. Gue lagi pantun torek. Buset, bukan pantun torek, maksud gue pantun PA. Ya, nggak ketemu ini bang. Jorok. Ini malam Mas Rondeng lagi sedih. Mikirin bini, tetenya segede kendi. Cakah bini. Pulang manjak, pulang manjak. Iya. Apa? Ya itu tadi. Ngapa? Iya. Iya bini gua. Iya. Ngapa? Iya. Yes tolol. Mas Rondeng megang keamanan di daerah Bogor dengan Pak Sultan. Siapa nama juragan gua tadi? Lupa gua. Baik ini hari. Sebelum tengok pandai kawan nyekir pendapat. Salah belum? Asal gua keluar kagak pernah akur di tukang perabot. Kiraan DP aja duluan loh. Lewer gua bamparin lu. Buset. Baik nih hari saya panggil saya punya kawan. Hah? Hai, Don. Apa Don? Sehat lu. Sehat. Ini bagaimana pengabaran lu di rumah tangga lu? Ini orang sini harus pakai mic. Pegang. Lu udah lama kita cuti, udah 2 minggu. Ini udah sebulan kita belum tengok kita punya juragan. Ini hari gue pengen tahu, gue pengen ngetes lu punya perbuatan. Oh, jadi abang mau ngetes. Pengen ngetes namanya seorang keamanan, kita harus berani pukul, berani jiwa raga terhadap kita punya juragan. Ayo kita mulai. Racun anak atunya. Gua bamparin lo. Mau belain temennya. Halo. Wih mic. Bagus juga permainan lo, Bang. Ini ngomong nama lu siapa? Oh, ini apa di temen itu masih gak kenal. Cuti 2 minggu, baru datang 3 tahun. Ngapa? Background jasa sama temen kagak tahu gitu. Lupa udah 3 tahun gua. Derek. Bang. Ini hari lu nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Ini hari kita tengok kita punya juragan sekarang. Berangkat. Aduh, lemas. Baik ini hari nggak usah lama-lama di rumah tangga. Tengok pandai kawan. Rumah juragan. Rumah sepi amat ini. Iya, Juragan Ali yang tersebut orang paling kaya di Kampung Duri. Mobil 4, sawah 5, rumah 16. Cuma yang nempatin kagak ada. Gue bingung jadinya. Hidup cuman berdua sama anak, semata golek. Ah, kamu udah diganti. Mana anak kita butuh banget, Bang. Kita takut kalau dia keluar dia dibegal. Nih ngomong-ngomong anak gua kemana nih? Long. Silvi. Sini nong. Orang kaya dipanggil baba, papi. Saya bapak. Buset dikata papi, orang jaya. Sini nong. Apa sih? Enggak terasa lu sekian lama udah gede. Iya, udah sariawan. Buset, udah perawan. Itu yang belum kawin. Perawan bukan sariawan. Perawan. Lah, semenjak kematian malu nong, dulu bapaknya nyesel banget. Gara-gara bapak malu minta spaghetti, bapak beliin, bapak tausin aja tuh. Terus? Dimakan sama malu, ketelak di ituan. Bukan spaghetti, dimakan karet aja mati. Jadi emak matinya sama karet. Lah iya. Masya Allah. Menyesal banget nong. Sekarang begini nong, lu udah lulus sekolah, udah lulus. Iya. Lu mau apa nerusin ke universitas? Iya, ke UI. UI. Universitas Upin Ipin. Aduh buset, Upin Ipin. Ini ngomong-ngomong, lu lagi ngejar apa di belakang? Lagi ngerjain PR, kan lagi ujian, Pak. Kan lagi mau masuk kuliah. Buset, kuliah? Iya. Nah, lu pilih deh yang baik ya, kuliahnya. Kalau perlu yang mahal, lah bapak orang kaya. Biar pinter, Pak. Iya. Kita kan orang punya, pendidikan harus penting. Iya. Biar jangan dibego-begoin orang. Betul. Kita hidup berdua, centeng kagak ada, ngomong cuti 3 hari, ini udah sebulan kagak datang. Tahu tuh centeng. Nah, ada orang kayaknya nih. Coba dong lihat dong di depan. Lam. Lam. Apa kabar? Coba itu, kemana tahu larinya? Apa juragan gue yang PA? Centeng goblok. Kata gue mau nih juragan gue pakai baju kuning. Senyum aja. Janda. Janda bukan kok. Janda-janda. Siapa aja dibilang janda. Sampai saya juragan. Siapa dong? Abang Centeng. Oh Centeng. Suruh masuk. Mang. Ya. Suruh kemasukan. Iya. Yang dari luar ke dalam. Masuk. Iya, suruh masak. Iya, temen Tuan Darwo suruh masukkan. Mana ada Bang Centeng, Pak. Iya, masuk. Waduh. Teh. Sehat. Dor. Ini kemana aja lu berdua? Kenapa, Kang? Kemana aja berdua? Ngaku cuti 3 hari. Ini udah sebulan lu baru datang. Waduh. Juragan? Iya. Kalau saya ceritakan nggak sampai 2 hari atau 3 malam nggak bakalan selesai. Oh, panjang. Panjang. Singkatnya, ya. Kebenaran lagi musim kondangan juragan. Terus? Mertua saya emang lagi ngidam. Ngidam? Iya. Ngidam apa? Telur cicak. Buset. Ya, susah itu nyarinya. Punya mertua ngidam telur cicak. Sampai gue cari di pendaringan kagak ada. Terus? Ya makanya terlambatnya saya itu gara-gara jurang apa mertua saya ngidam telur cicak. Oh gara-gara begitu. Sekarang begini aja. Iya juragan. Gara-gara lu cuti kelamaan, betul. Rumah gua sepi. Gua takut kegarongan. Nah gua perintahkan kepada lu berdua. Betul. Lu jaga rumah gua. Jangan sampai gerong atau orang jahat pada masuk. Juragan. Iya. Selama saya tinggal di rumah juragan, apakah ada yang gak kehilangan? Belum. Wah. Sebab apa? Emang di warga ini, emang saya selama ini silaturahmi rajin. Iya. Makanya rumah juragan juga dijaga sama warga. Oh. Wah. Sekarang gua tanya sama lu. Iya. Lu jauh-jauh datang dari rumah, udah kesini ke rumah gua. Udah pasti. Lu aus. Emang kebenaran tadi di rumah juga bini lagi ngangon kebo. Bini gua rajin. Lu pengen kopi? Kopi? Hah? Aduh, kalau kopi mah ntar kali aus. Tapi kopi nggak ada nong ya? Kopi aus, kopi aus. Buset, diajak ngomongnya kopi nggak ada, habis. Habis. Sekarang kita belanja ke pasar. Oh, belanja ke pasar. Lu kawal gua berdua. Iya, kita belanja ke pasar kebutuhan rumah tangga. Juragan? Ya. Percuma juragan gaji saya setiap bulan saya turun gaji. Hari ini pun juragan mau pergi ke pasar, siap saya kawal. Ya udah. Sekarang lu kunci pintu. Kita belanja. Bawa duitnya yang banyak. Kita orang kaya. Iya dong. Suaranya. Iya. Pintu udah terkunci. Kita berangkat ke pasar sekarang juga. Berangkat. Keperluan untuk keluarga. Juragan jalan duluan. Iya. Bahkan saya kawal di belakang. Saya berangkat. Ayo. Bang. Tibanya kita nyampe juragan, kita dapat tugas untuk mengawal kita punya juragan. Hari ini kita kawal juragan kita. Ayo berangkat. Bye. No. Tadi kayaknya ada yang ngikutin. Iya. Siapa? Juragan, Hah? sampai kita di pasar. Udah sampai. Waduh, Romana keringetan gitu, Juragan. Jauh. Jauh. Muter-muter nyari yang bagus. Waduh. Namanya orang kaya nyari yang paling mahal. Juragan, Ya. emang tadi di rumah tangga Juragan saya belum sempat ngopi. Kita ngopi di pasar sekalian. Nah, sekarang begini. Iya. Mumpung-mumpung Juragan udah sampai di pasar, Juragan pilih-pilih dulu. Iya. Nah, saya sama komandor pengen ngopi dulu di belakang. Oh, jadi mau ke warung. Mau ke warung? Warung. Iya. Buat bayarnya ada. Nah, itu kalau buat bayar mah. Kagak gablek duit nih. Ya wajar aja 2 minggu kita belum digaji. Waduh. Lu beli dah. Ya. Waduh, ini kebanyakan Juragan. 2 juta ngopi udah cukup. Wah, iya. 2 juta. Iya. Pondok Jagung apa dadap ini ngopinya? Buset. Ayo, Gua mau masuk ke dalam pasar, gua mau belanja. Juragan, belanja-belanja pasar, saya mau izin, saya ke tukang kopi dulu ya. Silakan dah. Udah tenang aja Juragan. Ayo, Dan. Ya. Kita belanja apa aja sih? Belanja keperluan dapur dulu dong. Iya, buat kita makan. Iya. Abang tukang panggul ya? Saya belum belanja. Ada wanita. Ada apa? Ini anak gua. Ada wanita. Wanita. Jangan uangnya jangan panjang-panjang. Terserahnya uang. Saudagar. Ini abang bertiga. Saya mau masuk ke ini siapa toilet Pak. Oh, bapak mau nyewa apa ya? Sampai. Iya. Ini saya sama anak saya pengen belanja ke pasar. Tahu-tahu abang ngejegat di sini. Wah. Saudagar siapa punya nama? Saudagar Ali saya punya nama. Oh, Ali-Ali Mambo. Buset. Arab keruput. Ali orang paling kaya. Iya, nggak salah kita kawan-kawan. Sekarang begini juga. Iya. Yang namanya simpang perapatan itu gue punya perbuatan. Iya. Di mana manusia lewat-lewat bakal gue ambil uangnya. Orang yang bergerak bakal gue bunuh. Lu serahin lu punya uang. Lu serahin. Ntar dulu. Gua kerja banting tulang buat anak, keluarga. Tiba-tiba abang bertiga minta duit. Oh. Ntar dulu bang. Enggak segampang itu abang minta duit pada saya. Saudagar Ali. Iya. Pentingin duit apa nyawa? Coba gua mau tanya. Saya lebih pentingin duit daripada untuk keperluan anak saya. Pikir jadil benar nih orang. Ya. Ali? Iya. Bukannya juragan lagi, Ali-Ali mambok. Lu serahin lu punya uang. Sebentar dulu. Enggak bisa. Enggak segampang itu. Saudara bertiga minta duit kepada saya. Gua katakan sekali lagi. Ya. Lu serahin lu punya uang. Bentar dulu. Lu nggak bisa. Lu bertahan. Tetap.